Dzień dobry Państwu, dzień dobry. Bardzo cieszę się, że została wznowiona bajka ojca Złoty Sen, że taka inicjatywa powstała, że książka jest dwujęzyczna, że jest po polsku i jest po kaszubsku. Ojciec napisał ją w latach 50. Przypuszczam, że jak książka już trafi do czytelnika dzisiaj, to wiele osób będzie bardzo zdziwionych, że taką książkę ojciec napisał. Dlatego, że przypuszczam, że wiele osób w ogóle nie podejrzewałoby ojca o napisanie bajki dla dzieci. Ojciec napisał nie tę jedną książkę, natomiast napisał jeszcze drugą, Przeklęta Królewianka, i do tego też powstały sztuki teatralne. Ale ta książka, Złoty Sen, została napisana, kiedy ja byłam bardzo małym dzieckiem. W tamtym czasie ojciec mieszkał w Gdańsku, ja mieszkałam w Gliwicach u babci i tak sobie dzisiaj to wyobrażam, ponieważ nigdy nie rozmawiałam z ojcem na temat tej bajki i dlaczego on się zdecydował napisać książkę. Ale myślę, że pisał ją z myślą o mnie, ponieważ postanowił przyjechać z maszynopisem tej książki do Gliwic i zanim jeszcze zostanie wydana, przeczytać mi i chyba spytać się, czy mi się podoba. Ale myślę, że też był trochę rozczarowany, ponieważ książka w maszynopisie za bardzo mi się nie podobała, bo jako dziecko oczywiście oczekiwałam, że będą obrazki. I musiałam widocznie dać wyraz temu swojemu lekkiemu rozczarowaniu, bo później ta historia krążyła w rodzinie jako anegdota, że tata napisał książkę, bajkę dla córki, przywiózł, no i z powodu braku obrazków nie zyskał akceptacji. No ta książka i później książka wydana w 1957 roku została oczywiście opatrzona już obrazkami i no, spotkała się z dużym zainteresowaniem, ale muszę powiedzieć, że ta książka w ogóle jest obiektem zainteresowania w szkołach, gdzie bardzo często jest przez dzieci wystawiana jako sztuka, jako przedstawienie. Także mam nadzieję, że będzie bardzo dobrze przyjęta, zwłaszcza, że jest tak pięknie wydana. Dziękuję. Witamy wszystkich webzerników podczas promocji online książki Lecha Bątkowskiego Złoty Snień. Książki jako pierwszy rys została wydana w 50 latach, także książka moją wiele więcej jak pół wieku, a dyrk nas bawi, uczy i myślę, może być bylnym wyborem do czytania go nie tylko dla młodszych czytelników, a książka została znowiona zanka między innymi, albo i przede wszystkim pewno starą Andrzeja Buslera, prezesa Kaszepskiego Forum Kultury, jaci dzieju rośnowy Gdyńskim Parce Kaszepsko-Pomorskiego Zrzeszenia, wielolatny przydnik, zanka pomocy familii Lecha Bątkowskiego i wiele innych ledzy. Dwoje z tych ledzy, kiedy teraz prawie ze mną, to Andrzej Busler, łacie mu prawie rzeknął. Drango w tych larwach poznać, ale muszę tam mi wierzyć, że to prawie łen. I Matis Kleba, ja ci dał na tłumaczenie dokazu Lecha Bątkowskiego na kaszepski język. Witam was serdecznie. Andrzej, pytanie do prawie skądka taką udba, żeby znowić to wydanie? Jak spojrzymy wstecz, to pomysł tutaj powstał praktycznie od Mateusza Kleby, który zwrócił się do mnie w pewnym czasie, że mógłby przetłumaczyć tą bajkę. Myśmy tutaj kiedyś w Gdyni 6 lat temu robili Zaklętą Królewiankę w postaci audiobooka wspólnie z Radiem Gdańsk. No i jak ten pomysł przyszedł, szczególnie tutaj w tym roku teraz Lecha Bątkowskiego, w czasie tej 100. rocznicy urodzin, no to
nie było na co czekać, tylko trzeba było wziąć się do pracy i wydać książkę. No Matys, a skądka tej tobie taką łudba prawie i dlaczego jest pomysł teoretyk są? Все wiemy, że ostatnio dostreczno już w kaszepścich sprawach, ale dlaczego prawie lech wątpliwości i złoty snieni? Tak, po prywdze mojej pierwszej płetkani z takimi kaszepścima sprawami to był konkurs wiada Welchu Bonkwestim i był tej w 5, może w 6 klasę i byłem tej na płetkaniu z własną Sławiną i tam jej sobie spytał, ja ci na miała dziectwo, a własna Sławina tej nie do końca mnie zrozumie i powiadała dziectwie swojego tatka. A jej tej co chciał też dopytać o ta byjka i o te byjcie, bo dla mnie to były taci osoblewy, że Lech Bątkowski rozumiał bez resznym biutkarza, żołnierza jo, na wojnie i też pisać byjcie dla dzieci. To było coś osoblewego, że on rozumiał to fajn sparłączec. I po latach, czy im trochę dozdrzenił, nauczył się sklepi kaszepskiego języka, tej im so udbał, żeby może w tym roku Bątkowskiego Lecha co zbelnego dla niego zrobić też co zbelnego dla Kasiepic, no i tej, tak, ta łydba so mnie zrojała. Andrzej, ty wiele robisz, trzeba powiedzieć, też dla upamiętnienia Lecha Bątkowskiego. Robisz to zresztą we współpracy ze wspomnianą już panią Sławiną Kosmulską. Jak tutaj wyglądały rozmowy właśnie z panią Sławiną, no i jak ten pomysł Mateusza przerodził się w czyn? Rozmowy były bardzo szybkie, bo tutaj jak dochodzi do takiej kwestii, żeby kolejną jakąś rzecz zrobić, która się przyczyni do pielęgnowania pamięci, wiedzy o tej ciekawej postaci, to tutaj w przypadku Sławiny Kosmulskiej, no to tylko jest zawsze tak, że służy od razu pomocą. Podobnie było w przypadku tej książki, udostępniła prawa autorskie, no i mogliśmy ruszyć. Też w przypadku tej książki, o co tutaj chodziło, bo ten pomysł faktycznie narodził się w jednym momencie, tak bym powiedział. Jak byliśmy przed 2020 rokiem, no to w planie mieliśmy jakieś zamierzenia, promocje, spotkania. Gdynia też Świętojańską udekorowała w czasie tego dnia, kiedy była dokładnie 100. rocznica urodzin. Zresztą wiele różnych spotkań w Świętym Janie, w Gdańsku, przedstawienie Sąd Nieostateczny i to wszystko było w pewnym sensie planowane. Natomiast ta książka nie była planowana. Myśmy nie mieli jakiegoś takiego planu, że w 2020 roku wydamy tą książkę. No i tutaj przy tym szybkiej decyzji trzeba było połączyć siły. Zresztą ja też o tym piszę we wstępie, że cenną rzeczą na pewno jest to, że kilka instytucji i kilka osób związanych z Kaszubszczyzną, z pomorskością te siły połączyło. Jeżeli chodzi o samo wydanie, to wspomniane wcześniej Kaszubskie Forum Kultury, ale też Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. Jeżeli chodzi o tłumaczenie, wspomniany wcześniej Mateusz Klebba. Jeżeli chodzi o rysunki, mój tata, Marian Busler, podjął się wykonania tych rysunków. Jeżeli chodzi o okładkę, Małgorzata Bątkowska, moja żona, która jest bliską rodziną Lecha Bątkowskiego. No i też trzeba tutaj wspomnieć o Radzie Dzielnicy Kamienna Góra, która nas tutaj też troszeczkę wsparła przy wydaniu, bo wiadomo, jak dochodzimy do wydania książki, to zawsze są potrzebne środki na ten cel, więc tutaj te środki w pewnej części od Rady otrzymaliśmy. No i jest książka. No ja bym dodał, że jest książka też nie byle jak wydana, bo naprawdę i z pomysłem ta okładka rzeczywiście robi wrażenie. Myślę, że nasi widzowie też gdzieś tam mogą sobie w tej chwili to ocenić. I właśnie z kolorowymi obrazkami, no to jest porządne wydanie, które też kosztuje. Można było to oczywiście wydać po kosztach znacznie taniej, ale rozumiem, że też rok Lecha Bątkowskiego ogłoszony przez miasto Gdańsk zobowiązuje do tego, żeby wydawać to na najwyższym poziomie. Z pewnością tak, ale ogólnie jak coś wydajemy, czy jako Kaszubskie Forum Kultury, czy ogólnie w Gdyni, bo tutaj współpracujemy z różnymi podmiotami, no to staramy się iść w jakość. Druga sprawa też, nie ukrywam, że jak Mateusz Klebba z tym pomysłem do nas przyszedł, to taka pierwsza jakby myśl, kiedy wydamy tą książkę, no to był dokładnie 1 czerwiec, bo książka jest skierowana do dzieci. No a jak do dzieci, to kiedy zrobić promocję? I to taką promocję
z przytupem? No właśnie 1 czerwca, wtedy kiedy jest Dzień Dziecka. I tak wcześniej planowaliśmy, no trochę ten rok pandemiczny nam pokrzyżował plany, no ale we wrześniu książka ujrzała światło dzienne. No i myślę, że jeżeli mówimy tutaj o jakości, to w taką jakość na pewno, jeżeli będziemy wydawać kolejne publikacje, takiej jakości bym sobie życzył. Współwydawcą książki jest Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie. To chyba dobry przykład takiej współpracy. Nie jesteście konkurencją dla siebie, dwie instytucje, które sporo robią dla Kaszubszyzny. To początek czegoś trwałego, czy jednorazowy taki strzał? Ta współpraca tak naprawdę trwa od lat. Wiele rzeczy wspólnie z Muzeum Wejherowskim robiliśmy. Od lat tak naprawdę jako gdynianie jesteśmy w tym muzeum gośćmi. Pamiętamy wiele różnych ciekawych przedsięwzięć. Obecnie to jest najważniejsze miejsce, jeżeli mówimy o kulturze kaszubskiej, na mapie Kaszub. Praktycznie to muzeum ma status książnicy kaszubskiej. Zresztą jesteśmy krótko przecież po otwarciu książnicy Gerarda Labudy, więc kapitalne miejsce w pięknym otoczeniu. No i też to miejsce, które z nami współpracuje i służy nam jako o wiele większa instytucja, często pomocą. Nieraz tutaj w Gdyni możemy właśnie zobaczyć wystawy właśnie ze zbiorów Muzeum Piśmiennictwa w Wejherowie. Miejsce bardzo otwarte na Kaszubszczyznę, które emanuje tak naprawdę na całe Kaszuby. Matis, to Złote Snienie to tak naprawdę chyba twój taci debiut translatorści, jeżeli idzie o dolmaczenie, będą niczego zwiększyła. Z czym jest miał tyle nowiekszy iwer? Czy były taci sztyci, ktoś co nie spodziewał, że zresztą muszą tak długo sedeć? No i też chcemy sobie rzeknąć, że nie to taci dolmaczenk no prostszy z możliwych, jest miał stara szukać dost apartnych słów, a przy tym zdawamy sobie, że całość jest równak dla czytelnica zrozumiały. Czy my jest to prawie tyś nauku, czy jest na to bycianku podczas swojej roboty? To je prawie mój dredzi dolmaczenk. Chutni dolmaczyłem legendę Józwecyjnywe z Kasiewskiego na Pelsie, to często drege starna. Równak ten język Lecha Bątkowskiego je do zdrandzi. Musimy do bacienku, że ten dokus po Wstowicy jak pół wieku temu, do wsluda. Tej dzece, tej były kunst inszy, miały kunst inszy słowizna i były nałożone ciało insiłe. Tej tysy, a tam sam miałem ten iwer, jakoś to łeddać fajn po kasiepsku, żeby to nie była słowizna wzanty prost ze słowyża, ale no takie słowizna, jaką ledze mogą rozumieć i żeby ona była też dla nich neterna. I też, żeby zachływać ten styl, jakim pisał Bątkowski, często używające też archaizmów już w ten czas, to nie były tacy prosty. Czy im sołyd był, żeby to robić, myślę, że to płynze leży. Równak cieszę się, że to weszło tak, że to idzie zrozumieć i fajnie czytać. Jej mród, że jest pomysł też o tym, żeby oddać fajnie te wiści, bo w tej książce pojawiają się taci rymowone dzyleci i też jest to kaszebiący dół na to bycienie, nie dolmaczysz tego dosłowno, ale robisz z tego taci wiści, jaci mają istne znaczenie, ale zanka temu to ma swój rytm, swoja chódkość i to też prawie to w dolmaczenku idzie, a nie to proste do zrobienia. Myślę, że nie wiem, daleko od prawdy, jeżeli powiem, że jest musiał nad tym myśleć, może nawet kawicy, jak czasem nad całą starną tekstu prozą. Prawie nie ta slydny wiesztka, to był iwerny większy. To słowo nieboże, niebłeżał. To był iwer, jakoś to oddać. To nie było tak einfach. W słowach mamy rozmaite słowa, ale żadne to nie były pasowne, tak do końca. Tysy, a tam sam nut było co konsultować z Wojciechem Myszką na przemiercie, z Felicją Pasko-Bożkłewską. Też z moim starką, ja ci tą Kasię znał gdyłet w jedno, to był jego pierwszy język. I te wiści czasem po prawdzie były drandzi, równak nie były tak często drangłe z nima. Ta proza, myślę, była nawet może bardziej drangy, kły ten rytm, jaki w tej prozie je, nie drandzi, żeby to so fajnie czytało i żeby to oddać, przełożyć fajnie na kasiepści, to nie było einfach.
No, tego ja bym sobie nie spodziewał, taci odpowiedzi, ale fajnie. Znaczy, że już poetycznie może talent wertuje ten pomyslec. I tak dla przykładu przeczytam taci wyimci prawie taci poetycki. Na przykład kapłelści dzylek, a później kaszepści. To słowa wyłka, wilka, któren dający na swoje jestku, gdy co stacikłe. Borom lasom niosę wieść, wilcze prawo dobrze zjeść. Głośnym rykiem grozę siać i ofiary w paszcze brać. I tłumaczeni. Błera malasa ma halm wiadło, wyłków prawe belny jadło. Głosnym reka sejat strach i ofiary w gamba brac. No i to myślę było takie prostsze, dlatego że tutaj słowa są dosyć podobne w polskim i w kaszubskim, ale już kolejny fragment o gąsce. Zbliża się gąska. Co dalej? Gąska? Już wiem, czekałem takiego kąska. Gąska po kaszepsku brzmi pyszna inaczej i był z tym iwer. Je krótko pila. Co dalej? Pila? Jo wiem, żdyłem taci gobelny Godzilla. Także udało się wybrnąć, nie spłylaście z tego słowa, a jednocześnie zachować właśnie ten rytm i rymy. Także rzeczywiście interesujący pomysł. Wspomniałeś o tych archaizmach. No poprawdza ich tyle dostyleje. Nie mamy strachu, że te archaizmy będą są mało zrozumiałe dla dniowego pokolenia? Jo, to prawie był mój iwer. Jakoś z tym archaizmama to zrobić. One występują w oryginale, jo. A co dopiero w kaszepskim języku, jak ci często jeju archaizmą, jako całowno. I dziś mamy do czynienia z polkaszą. To jest częste zjawisko. I żeby to było napisane belną kaszebizną, to poprawdze często w wiele placach musiałem sygać po te archaizmy. I to były tacy moi zmartwieni. Czy dzieci mogą to rozumieć, bo jeżeli chcemy dolmaczyć lino dla znajowych języka, to nie ma cweku. To byjka i ona ma służyć dziecku, dziecka ma najmłodszy ma. I tej miłuję stara czytać mojej siostrze, jak ma 11 lat. I jeżeli ona rozumie, to było fajnie. Jak ona czegoś nie rozumie, to ona mnie weź kalowa i tej musiał to wyprawić. To no lepszy irt pewno poprawianie i dbanie go o to, żeby język był zrozumiały. Andrzeju, my tu mówimy o tłumaczeniu, o samej książce, ale warto też wspomnieć trochę o inspiracjach, bo Lech Bątkowski, jak się dowiadujemy ze słów pani Sławiny Kosmulskiej, pisał to z myślą właśnie o niej, ale też inspirował się między innymi Aleksandrem Majkowskim, a może przede wszystkim Aleksandrem Majkowskim. To po pierwsze, a po drugie też trzeba powiedzieć, że to nie jest tak, że Złoty Sen od momentu wydania gdzieś tam leżał na półkach i nikt o nim nie wiedział, bo już też były próby, i o tym też piszesz we wstępie, tego, żeby to przybliżyć kaszubskiemu czytelnikowi. Trzeba by się cofnąć do czasu, kiedy ten Złoty Sen powstawał, czyli to jest druga połowa lat 50. ubiegłego wieku. Prawdopodobnie to jest czas pracy nad przekładem Rzecji i przygody Remusa w przypadku Bątkowskiego. Myślę, że był to taki czas studiów nad Kaszubszczyzną, nad wieloma utworami. I jak spojrzymy faktycznie do archiwum, konkretnie do roczników Gryfa, to natrafiamy na podobną bajkę w Bajarzu Kaszubskim, wydaną na początku XX wieku i z pewnością to była mocna inspiracja. Ale w pewnym sensie Bątkowski tą bajkę pokazał na nowo. To ciężko to nazwać kopią, tylko bardziej opowiedział tą historię tego wilka, który jest kołowany ciągle przez te zwierzęta różnej maści, opowiedział na nowo. Też jak mówimy o samej bajce, to tutaj ciekawa sprawa, bo oczywiście bajka skierowana głównie do dzieci, ale ja nawet jako dorosły i myślę, że inni dorośli też odnajdują tam ciekawe treści. Jak powrócimy jeszcze do kwestii tej kolejnych jakby wydań, to tutaj trzeba wspomnieć wydanie z 2009 roku. Wówczas Oficyna Czec Wojtka Kiedrowskiego wydała 3 utwory Lecha Bątkowskiego w tłumaczeniu Hanny Makurat. Wówczas
chyba jeszcze wtedy doktorantki, a dziś już praktycznie doktor habilitowanej. To był nieduży nakład. Też w tym miejscu pamiętam dokładnie w październiku, w listopadzie 2009 roku robiliśmy promocję tej książki. Nieduży nakład, myślę, że niewiele osób tą książkę ma. Natomiast no, po latach nowe tłumaczenie autorstwa Mateusza Klebby, myślę, że ciekawe, skierowane do dzieci, no ale myślę, że też do starszych. No Hania Makura to jakby można powiedzieć też zaadaptowała na potrzeby takiej sztuki scenicznej. To też może jeszcze w przyszłości o tym pomyśleć, tym bardziej, że masz już na koncie takie doświadczenie z Lechem Bątkowskim, bo Zaklęta Królewionka właśnie w taki sposób została już zaprezentowana w postaci słuchowiska, które swoją drogą jest naprawdę bardzo interesujące. Może warto też pomyśleć o tym, żeby kolejny krok przybliżania Złotego Snu, no to właśnie jakieś słuchowisko. Mówiąc o planach, to faktycznie wspomniałaś tutaj o Zaklętej Królewiance. To wspólnie w 2014 roku słuchowisko radiowe tworzone z Radiem Gdańsk. No i tutaj, bo ja byłem wówczas autorem adaptacji, ale myślę, że to wszystko by nie miało takiego kształtu, gdyby nie Jacek Puchalski, który bardzo mocno mi tutaj pomógł i wiele rzeczy ważnych w przypadku tworzenia słuchowiska pokazał. Natomiast jak mówimy o planach i przyglądamy się twórczości Bątkowskiego, to bardzo bym chciał w przyszłym roku wydać Zaklętą Królewiankę. Słuchowisko już było, natomiast bardzo chciałbym ją wydać w postaci książki. Mam na myśli stworzenie takiej serii, czyli mamy Złoty Sen w tym roku, a za rok mielibyśmy Zaklętą Królewiankę. A patrząc jeszcze dalej, to być może kiedyś z tego zrobimy, myślę tutaj konkretnie o Złotym Śnie, zrobimy polsko-kaszubski audiobook. Plany jak zwykle szerokie, aby to udało się wszystko zrealizować. Matys, ty byś chętno wrócił do Bątkowskiego i do tłumaczeni, czy płyty całości prozy z archaiznami, jak jest rzek? Myślę tego na chwilę dost. I myślę, że i by chętno wrócał jeszcze do Bątkowskiego, prawie dlatego, że jego język i pisanie wiele mi uczy i wiele mnie nauczył i też taci pokorę. Myślę, że to jest ważne, bo czasem są może nam wydawać, że my już wszystko wiemy i ten język jest dla nas taci często noterny, to fajnie so gdy, nie ma żadnych iwrów z taką komunikacją, a tu około Bątkowskiego musimy się zatrzymać, dostrzec, sprawdzić i to jest prawie fajne. I by myślał, że by chciał jeszcze coś przedolmaczyć Bątkowskiego, może sobie jaka udba tu jest z rodzy, tej chętno da nad tym robił, wespół robił. Andrzeju, warto jeszcze dodać, że w książce Złote Śnienie, choć to bajka dla dzieci, wspomniałeś o tym, że jest dużo rzeczy, których też dorośli mogą skorzystać i wziąć sobie, że tak powiem, na warsztat, przemyśleć sobie niektóre zachowania. Pewnie każdy z nas trochę z tego wilka w sobie znajdzie, a może z innych zwierząt. Natomiast Bątkowski tutaj przemycił też takie wątki, które były dla niego wówczas aktualne, przemycił postaci, z którymi miał kontakt. To myślę przede wszystkim o Franciszku Fenikowskim. Tak, faktycznie w bajce pojawia się Franz Fenikowski-Guelasso. Tutaj ewidentnie to jest przyjaźń Lecha Bątkowskiego z Franciszkiem Fenikowskim. Franciszkiem Fenikowskim, który przez całe lata w Gdyni mieszkał, całkiem niedaleko, bo w Orłowie spędził część swojego życia. No i tutaj duża przyjaźń z Lechem Bątkowskim, wspólne wyjazdy na Kaszuby Południowe, w Dzydze Kiszewskie. W swoim archiwum mam piękne zdjęcia, na przykład z wycieczki Lecha Bątkowskiego i Franciszka Fenikowskiego w latach 50. właśnie na południowe Kaszuby, Wiele, w Dzydze Kiszewskie. Tam się pojawiają nam bardzo ciekawe postacie, Władysława Wiśniewska, Rogala, więc bardzo, bardzo ciekawa sprawa. A tutaj nawiązując jeszcze do tych różnych znaczeń, które często dorośli odnajdą w tej bajce, to ja powiem często, że ja czasami się tak czuję właśnie jak ten wilk. Te zwierzęta w pewnym sensie to nasze życie, które nas czasami zaskakuje, ale też takie znaczenie, które tutaj odkryłem, to
Przypomniał mi się spektakl, który kiedyś widziałem w Gdyńskim Teatrze na scenie letniej. Życie jest snem Calderona. I faktycznie czasami tak chyba w życiu jest, myślę, że z każdego z nas, że tak do końca chwilami nie wiemy, czy my śnimy, czy my żyjemy. Podobnie jak ten wilk, który na końcu już nie wie, jak to faktycznie jest. Podobnie jest w sztuce Calderona. I myślę, że podobnie właśnie Pątkowski tutaj też nawiązywał do tego. Ciekawe, czy myślał faktycznie też w tą stronę, jak tworzył Złoty Sen. Ja sobie szczególnie zapamiętałem i wziąłem do serca radę, którą gęś udziela wilkowi. Nijak nie rechuj na cudzą głupotę, wice nigdy na swoją mądrość. Nigdy nie licz na cudzą głupotę bardziej niż na swoją mądrość. I oczywiście bardzo, bardzo interesujące zdanie. Może Matys też dać ci zdanie, motto z tej książki sobie wycygniony? Prawie jest to zacytowe, ale jo, to był taki najbardziej ulubotny, taki pasowny, myślę. Ty mieli byśmy sobie to wypisać złotymi letrami i dawać na to wycinek. Proszę Państwa, zachęcamy serdecznie do lektury. Jak widzicie, i dzieci, i dorośli mogą sobie z tego coś dla siebie z pewnością wyciągnąć, zabrać. Książka napisana bardzo interesującym językiem. Ja oczywiście jak zwykle zachęcam przede wszystkim do tego, żeby czytać w wersji kaszubskojęzycznej, ale oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy potrafią, znają na tyle ten język, więc polskojęzyczna wersja na pewno też dostarczy bardzo wiele radości i przemyśleń. Język Lecha Bątkowskiego, jak Mateusz wspominał, jest bardzo, bardzo interesujący. Mamy tutaj do czynienia w końcu nie tylko z publicystą, działaczem, ale też z literatem. Więc no zachęcam. A jeśli chodzi o Kaszubskie Forum Kultury, to tak sobie myślę, że rzeczywiście warto iść tym tropem i mam nadzieję, że ta ta zaklęta królewianka też nam się w postaci takiej książki ukaże, a może nawet nie kończyć na Bątkowskim, tylko taką serię książek dla dzieci wydawać. Tego ciągle nam brakuje. Myślę, że to jest dobry pomysł, ale zaczniemy z pewnością od Zaklętej Królewianki. Ja pamiętam w 2014 roku faktycznie, jak żeśmy wzięli ten utwór na tapetę i wspólnie z Radiem Gdańsk to słuchowisko tworzyli, to ono ma moim zdaniem jeszcze więcej głębi, jeszcze więcej ciekawych, ukrytych często znaczeń niż Złoty Sen. Też kapitalna sprawa, jeżeli chodzi o wystawianie. Jakbyśmy tą Zaklętą Królewiankę w podobnej wersji stworzyli, to myślę, że to będzie nie lada gratka dla szkół, które często pochylają się i tworzą przedstawienia kaszubskie. Zaklęta Królewianka to jest praktycznie świetny materiał. Bardzo dziękujemy za rozmowę. Przypominam raz jeszcze, że o książce Lecha Bątkowskiego Złoty Sen, czy też Złote Śnienie mówili nam Andrzej Busler, prezes Kaszubskiego Forum Kultury, Mateusz Kleba, tłumacz tej książki na język kaszubski. Raz jeszcze zachęcamy do czytania i jeszcze pozdrawiamy z tego miejsca panią Felicję Baskę-Borzeszkowską, która jako znana nauczycielka, opiekunka pomyślała też o tym, żeby wziąć pod swoje skrzydła Mateusza Klebę i też pomogła mu w tym jego tłumaczeniu drugim, ale pierwszym z języka polskiego na kaszubski. Raz jeszcze dziękujemy i zachęcamy naprawdę, czytajcie Złote Śnienie, bo warto, naprawdę warto. Do usłyszenia i do zobaczenia.